Бүтөкүнүнен эге чүгүн бу серге берини көрөт студия ытачы Алексей Лукин. Быйыл жоңго булчуттарга балыксыттарга намыт үгүс кихи кең сеңеритин улбыт байына сурнал төрттемитен омну 15 жыллах юбилейе. Ону теңе республикага булчут күнө быйыл бехи сылын белетибит. Онун бүгүнгү беребит бастыган ыра байына сурналганалар ага эфир күлелибит телефон номерет ордон 2-39-97 бу номерге реңит бекепсетибитер кытыга кытынсет. Да, бүгүн беги студия бутыга сурнал редакционна себетин ыңырды бут олкурдук Иван Константинович Макаров, илтүвен депутата, Сахатранснефтегаз, агасы акциялык общество генеральный директоре, байнай сурнал редакционна себетин председателе. Иван Михайлович Андросов, илтүвен депутата, Сахан Сынай Кудрайтер компания генеральный директоре, Николай Васильевич Дадохов, Саха Республикатын айылга карыстабылы министерин бастыгы солбуячы, Яков Ананевич Ефимов, Северный дом Качактамын эпетнестеахтерелте директору Солбиячи, Марина Ильинична Тимофеева, байнай журнал редактора, Юрий Петрович Борисов, Ильге издательской КГ директора, Итенна Александр Федорович Постников, Сынды Сурьячи Сурналыс, байнай журнал Тахарачи редактора. Он оттан күндел жеттар бұдер бейболарын көрдік бұл сақаны санай күдіретіне кампания тұттан Буманы купондары түнгеті дейбет, онтан бері таналағыт. Бұл купондарынан әге мусустар маңнаге күнігер Рыснан АНВК ден Улахан телерадия бір екі күттаңыт сеналақ біләқтері сүйен ұлық күтінші. Онан әгені бұқа бары күтін мусустар маңнаге күнігер кәтәбет. Он оттаке телебетін көрдік бұйыл бұл байыны сұрнал үгіз кейін сәне ритул бұл сұрнал де өргөйді 15 жылдық юбилейі. Де бұл өрт кімдер ұсталар әгер үгіз қағарылар тағыстақтыр әде. Оның қаза бұл қайдақ бұғылақты қағылымда история бұғын сәкеден көрек қарады. Тәмен қағылыр болам де. Бұл бүгін студияға бүгі бәбетін күтті 15 жылын ұрат түр. Иккітің жекке жылдақы ұғымы егар тақы бұл бастықы нөмір бітін жекәлді бітті. Бұл журналдан қағалан, бұл күн бүгін еділі бігі ағатшылар бұның кітап елге байына журналы тахаран. Әлбәк ағатшылақ, әлбәк сәңәрі жұннақ, Улахан әлбәк сәңәрінілер журнал болан кәлі біддейіққа. Қағалын өтігер болағында маңынық. Иккітіңінші тоғығын ұсылдар бүтілдергер, оның иккітіңінші қыл сағаларгер. Аресия тахмыңгар ұжы бұл бұлқа айлғаған аллақ арас журналлар тақан бар бұттары. Ол егер сафари ден үддәқ үшей сүйтінің қатысқалақ дерінгес қоғанынақ журнал бар әті. Оны бігі қолғыра бұл қалқа бардақтың дәхеден ағыр әті біт. Бұл ұрачылар бігі бәйбіт ұтайдар дәқбеттен бұл қалқа бірге әтіден жамыт, ол бігітінен нар кәпсетер әті біт. Бұл бігі құрдық әлбәк бұл талғалтақ Оныттан үті үткітің жекке ғыл сағалын үтігер ұжы давай бұрғалан құрналы тахарықы дейін бұдды. Оны ұйымы егер де бұл бастығы нөмір бітін тахар бұл бұл. Маңнаттан келбіті статиялар, оны қатысқалар бұрты бұл бігі бәйбіт, төрбі қатысқалар бұл. Оны үгіс өттің бәйбіт, ғыджы бұл бұлтар бұдыттан сағалан құрыянмы Обществының правилентін президентлік кейм Александр Скерякин кеніні күттіварын мұнияқтан сөбіліғе жүріп бұд. Оныттан ол сафари журнал, российский журнал, главный редактор Александр Николаевич Кохулову күттіварын Москва көсі жүріп бұд. Бауша бұ журнал тағырыта қайда ғайт туғы ден, қайда қайынсықарын бардақтың үші болу ден. Бігіне бәйті тұғынан, бұ сақа үшерін ағашылары сығынан бұхытынан бәйті тұғынан ары атын қайынсықалы болықтан өдіреті бұд. Оныттан бұ бастықы нөмірбітін тағар бұ Жоңтан ұлы бұл 15 жылсыта бәтәлбәк нөмір тағысыта, бастығы нөмір 2 түгінші экземплярына тақығып олдағына білген қоғыр бігі журнал бұд. Ағыз түгінші түйе тақыр экземплярға, оның тон мұңғытан құрыптар ашып тақсана түйет түгінші ағыз сөзге түйе жүбіті. Бұл ұлы ұлыған көлдері журналға пасы қағырттар Бүгін ұты жән сәңәлетін ұлан, онында пастаянны бәйлері хөбілен мұнер ағыр әлбәк ағачыларда, оныттан үгіз автадыр бұл бігінлері бұлчуттарыны балықсыттар, кенлер бәйлері құриялдар. Оныттан бігі ханы бұд тұқтен. Бұл байыны құрналы ол кемігер тахарамыд 15 жылсата, сөйдеке бұл хақа әрін дөйірді әлбәк
бул калкасынах выставкалар эт көрөктегиде да болду, нехүддерите да болду, булчуттар хабарати терелибит клубтары да болду. Булчут күнү. Бул булчут күнү барда биги баяны бүтүн сагалымта ден биги улаханнык астына бүтүн кен туттабы. Оны да бүгүн 15 жыл бүтүн биги көсөлөрүмүт бир кен туттар бүтүн бар билен журнал бүтүн биги ыя атакар. Олаты булырын хылга оровну 12 номер тахаддыбы, бу быылга хылга мен 12, мантал 12 номер тахарыктак. Onun kobra John Rukutun kuduk kobra hılgıt yöttü beter altata da karabı pandana bilin uzun 12 hırna. Buradan elbâ informasyonu da buradan elbâ interihine solunu bir gitiyet de bit. Ağaçlar biter onu buçuklar bu diğer. Ata tekrarcık surnalka güç interihine soruyular bağların güç kihi göre belirtir bu lohta. Ce bu soruyular kayda bıhılaktık kelelleri onu bu surnal nümere bu hangi taksar hırnal kayda bıhılaktık taksarı. Bahalısı da Aleksandr Fedorovich. Sebep. Это мен бастадан турана тихим барыбын сүйстен тақаһаланнара түгөр өксөкүлөл өксөй сақа литературатын баяна алгынан төрттәби боллагына бу биги журналбы баяна аятын албыта хүддә кадда символическэ курдук ол дәһин булуттан биги баяна бит бу атыттан сагалан хүддә дөн нуру тортта түгөр хүддә улкан бихире билилла бәйтә кадәр бу билин оннор республика биринде дә булды дигә кабит атын дөйдүләрдән кытта биги журнал бутын улан агаллар хүддән сәңәрләр дин билдән турар журнал оттан оң рута материалын сергәгә биги аптырдыр буттан тутулыкта биги аптырдыр географияда хүрдәкен инне бутын аллара калматтан Ленский гөл юхмага тие таянсытар аны туран буллаган эти 15 жыл уста тахасыма сүйүнө аптыр суруйды би байны бир сурналын үлөт яхам нагар кыттысты аны булла бу кендики кастыкта мехри бюджетнор бутын би аган кор бип писет тонус аптыр атын би испектен алдыра бут мен то бу бүгүнкү күндө хатын белет яхам барабын бем то бу тахарач редактор бутын би хасыл бүлөлибин аны эти кендики лелеби жондор манды гылан курдукка агас ки би яха олох тегин буспакка ардыгар номер даай көтүп бекке хорьер би олох күчтө аптырды дахпыт онда то сурна бу научно популярный ден атрарын бугытнан би күчө на дирка текса связь тахты гүлө либит ол курдук Виктор Сидалише Николай Прокопье Александр Аргунов Владимир Осипов, онтан да курдук учуунайдыр биолог учуунайдыр бу биги журналбыты кыттыгын үлөлилере бу биги журналбыт тугун научный түнтүн тахамын үрдетер дибини бу журналдан биги агачылар бу хүрдө албага билеллер оннор белити рефераттырдыр да болдун да клакка да болдун барда журналбыты тутталар дейт оттонуга Оно таки кыдык суруулары бир тоотунан картыскалар кергендер болдуктар журналы. Билен турат. Бастан оттан тарап бытыр кыдык би тоотаны фототека болот. Бартан хаду он интернеттен көрдөн булан тарап бит. Оно тан бу 15 жыл сата биге байны бу журналы жанда картыскалар. Тавыстылар уну жондор айталдар, бейлерин бултабыз картыскаларын. Оно тан биге профессиональный фотографтар биге да төрөбүт. Тибире кейнен болана бу 15 жыл сата бу байына журнал үңөтүнөн бияка хака хиригер осунан булт бултагын культурата онна бу булка булдунан хириден ычыты ити ону ити туга хирден күскө барды. Онна бу басатан турантан журнал страницаларгар ити ити онна булт культуратын үлдетэген бу просторларда бир бахты хуридыбыт. Хаз бидди манылырачы бу слово редактор деген бастыга сенин сага бу нөмерден Аллах кылы бура вопсай тугун хурияр хатта инеген болдагына ол да түмүгүнөн онда бу беги хурияшлар бутаганда беги бу статьялар бутаганда осына бу болт карыста болла болуктак жен онда булду бул атан бул касыген бу 15 жылдын аты кайда кайта билген болсун атан болла хатта анан журнал бетин тугун кылатын улаканда келерде дейбин Onların ise tohumlarını tekmin eder. Bu bulçut günü yer. Bulçut günü üyüne nihirinden. Ben bu behege redaksiye adıttan barı bulçutları hakikaten nokta aktarın. Buldu hengarışçıları. İtiydi kesinlikle adilek. Ben bakarım da onlardan bayana hırnalı gitti bilge. Ola kutun bilge hacen, bilge bulunca ıngırabın. Bir akar açı bitirik desteye ıngırab. Ütük günden istebet. Sanırın. Daraba. Daraba. Bu bayrak hurnalı 15 yıllık yübileyinden Erdeli bit bir yeterken. Bu hurnalı tınca 909 nağız sultan suyu tarabıt. Kergenim kadarvay bulçut.
Сурналга тахтар бары ыстатыялары терген сөбүлән агабыт, кахан келлерин мәчүк кетәбит. Онын ыяйы тахтарын кәрәксибит, онны үәрәбит әрә. Тоқсыннизгі Сурнал үләхеттәрә Босникап Александр Федорович Салаячылар бригәдә сименнен, үәдәйінен, иетінен келі сырыптылар. Иет нәйлеген бұлтыттарын кытта көрсіген, ере қора кәпсетен барбыттара. Үәдәй сиіне иет бұлтыттарын тұстарынан Сурнал 200 нөмерігер сөддәғ үшіге испоғанар ұстатыялы тағардылар. Онын мақтал бұтын білдәрі бі. Ләләрігі сиіне дұрубияны жолы бағара бұт өрүйтін бә әйгі Сурналғыт әлбә ағатшылардағы болдың ден баға сана бұтын әте бі. Сәбір ең кәл біккер мақтыны Жантон, бу айылға қарысты бұлын министерстве бұл хұрналы күтті қайды бұғылақ түгілелері? Жантон, айылға қарысты бұлын министерстве де ары білі қарысты үрі түйір көшкелелер. Оныңдан табиғе научный институттар күтті, экологический институттар күтті, әме көшкелелер әме бұл әдер көліңіға бәбет айылға бұтығар, көбұтығар, сөйбітігар. Қарысты болақтық сиғанның халары қарантан осынан өйлебетін ұрабыт. Бейгентен бұл айылқы қарысты болы министерстеті бұл хұрнал тақсығаттан өйледі әммет бәбет тұқтырбыдың барытын көрдірі әдеп отынтан туғы өле барарын білген болағына ол науыштың өнді туғар өлелері кітті болып атақ білген ұлға промышленнай предприятиялары кітті айырға айылға қадерденнұры кітті барларын кітті өлі әбет. Оның білген туға өте бұлтшы күні болары тұрарының бары кіттің бұлтшыттар барыдың етейді кестеңнік ғарделі бет. Бұл өй оты беріс күндерігер онына мұлсыздар бастау күнігер бұлтшы күні болуға, оны бігеме мұлсыздар бастау күнігер тұқтар жесіне бешерге журнал бұт юбилейіне мебелетек бет. Оның келін күтті қалдырғар, оның сүйетік сүйіндар бұдығар бағарым. Әппеттерін күрді күрді әлбәқ материал кәнікі керер болды, амбастанын қағылырға әтілі бүдін күрдік. Бәбетті қайда қағылы бұтай, туғына бұтай, туғырия бұтай дейін ұнтын. Бейі болдығына бәбет айылға бұдығар қарысты болдықты, сүйіндарын қағылы бұт. Оның тұн арас метаттар, нюмалар барытын әме әдір бұлтшыттар көбелер, көнжағыз бұлтшыттар әлбәқ кәпсәнлері, оқыттара барыты тақса тұрар. Сәп, мақтал. Күнделі жұттар беге бүгін ағыз эфирге байына сұрнал 15 сылақ юбилейін тұғынан кәпсетті бет. Ағыз эфирге жүген бұл сәрге берейіні көрегіт бүгін бігі кәпсілер темі бұд байыны сұрнал 15 сылақ үбілуе. Телефон мүтемірі түрден 2-9-10 сәтті. Бұл немергерден бігі кәпсілер бітер күттігі қытын сөп. Жаттан Яков Иванович Ананиевич бұрыстығынде бұл байыны сұғыры тұғыр ғұрналға бұрыстығыны тұқ. Керең ардарға қыдыры сұғыры бар әді, де бұл ұнан ақтанлық қара. Бүгінгі түгенінен тұғынан мен ағатшылар бұтығар, бейхұрытатшылар бұтығар мақтан бұтын. Терді өте үйі бар болыңыз бұл бейхұрын албыты 15 сыл ұстата таққа тұрар. Ол бұйығар олар еген ендігер бұл бұта замешанилар тибастық үйірін албытығар балырды. Оның тұн бартың көндерінен ебет, ехетейлер кетін ұлына бұт. Онына бұл интересіне әтер болаққа қолғыра байынай үйірін ал бұйығар бұйығы күн көбейден сүйірі тағырға деп бұт. Бұл бұйығы керен ғардар бұтығарын Аллах, оны астағын тұғынан бұл күлі қайдақ астыққа тоқ. Менегестік бұғарық қайды. Менегестік бұғарық қайды тағырға деп бұт. Оны бұл кәндегі кәмдерге үйірін ал бұтын үйкөт түлі әті біт, ақалы оннан ұтчалы. Оның қолғыра тия ағатшыларға дағайын әтен оның кілінерттен көджіғі күндік бұғытынан әттақ бұдына кілінер өсті тұққан тірейір келдері дейін. Бұ күн көбей тақ күйді жақталарға қайдақ тейп бітей, оның кілінер өсті білейін надайылар дөйден оның. Ох, көзден да. Сәп. Ата жабу байны ұрнал мұны үтегізгі көлі бұд үгіз тәрәйінері кетірді. Жабу тұғынан бағылысты, Юрий Петрович. Мен бастыған тұрынты бұ байны ұрнал 15 жылда юбилейінен бары ағатшылар бұтын. Онында кәлені бұлтшыт күнінен бұлтшыттыры, балықсеттіры, сақайдың ұлық тауқтырын редакцияты тәңірді лекін бұғарымын. Ота көте байны журнал бұл журнал әрі тағартынан жарықтанмақ бұд бейізді әдеске дом үлге деммет. Бұл журналы күтті бейі тәңге білерге бұл өте бұлт кенелерін тағартағы бұд, 15-тен 16-ті күрді кенені тағар бұд бұд. Оны тағынан ғылай календардары тағары бұд, бұл үлге календарды бұд деп көрігі көрігі көрдік саңарар, құсқа саңалақ, аңалар, қаңалар календарды тақы
Оннотон кинигелер тахарбыт, бул тугунун кинигелери. Оннотон бу неделя кете радио передачалахпыт. Бу саха НВК передача это турникка болот ки хаетте онтон болот онда Виктория мия эдне хүдэн хэнгарын истелдер. Эми улахан эритиннах передачалар дехун багарын бу үтэнге билин радио бар тер тер болду. Ханна багара. Ханна багара ра үтэнге ки дехне тон байнер журнал хатарын көдөхө ки хүдэн үрер хылуура. Тер терле агылып болор. Орох нэлектеге ти дехтон бастан такырын ханганы тибет көрдөгө те жондор ласа жана агылдар те. Оннотон бек бир улустар керитибет агачылар буну кетте көсөбөт, онну көсөмүн ишө ба бечедер китабыт. Онту бүтөр хүдөр бек хеме келетчи уну бейлери же картыскаларын, материалдарын алалар. Ол онто сеттерим дөттөн бу булчут 5 жылда юбилей бүтөр Ярославский музей Горлохан выставка, выставка того на трофейной выставке была бы то. Он это бега гачил, он хоть так бы бега гачил, бы бега то хоть удачно тел дарит, бега байне куне, бутчут куне дил дарит, бега жаб бутон. Он анже бутчут куне бар болун, киндер тросулор нам бега байне журнал даксиета специально бу рух рух белем нямит. Президентир ил дарханга рух киндер бепис, ол оно югоров нашвич ой анже бели анже бу бутчут куне уже бега салын итиллар. Он нам бега жаб гачил, бутер махтан ихпут надо киндер этилер нен оно бу редакция вир Лохан кыйы бит яны бу нете болчу күнү бар бул бута бу редакция бу барбыт түмсен үлөбүт түмгө деген этек кун багарам. Бияка көрөчү үтөй дести яңгыра. Үтөй күнүн истебет. Ага дурабарун. Дураба. Бу баянай журнал 15 жылын толбутунан ягар делиби. Онна маннык бага хана бүтүнө тәгдимна бу. Ити журналы сыллаға сұрысу болыптар әсі жүвей болғады. Беге сыллаңарадар құрыптар әбіт дайыр шуымына көрер біт. Сайын түз әр олығы бір еме қолқ болар. Де, Марина Линшіне түнді. Тәте құрытуға мен түгім болып ұлақ, оны ұтықта ұлақ ағатшы біт, бұпырығығар мәннік және петтеқпін барығын. Ити бопрого беги турсуппу таратта. Үгүстүктө жанаттан бебит тааны бар даттан төрттөк коломут билебит. Анан менен почтага коловара ылга иккете барар тоо курдук. Аха, соло сок курдук. Ты кихитин асыр даттан кара кихаңылы түбүгө биппет. Бараммат түбүгүттен бус булананны барар агархан. Ол ихин бехити бопрого көтөк биппит. Онна ити быйыл эмне каякпытын багар буппут. Акциялар иген ытылыптара подпискага ананнар ол акцияларынан каям мыклыбыра именно бу хурутачылар бүтүгер демит тоолук тоолук бутун багара бутун ног акциялары ол ихин аллагы бир сылга хурутуну чөпчө каякка ити бийиктен болбата почта россия почтатын себеетен тутулукта кимдер буланы хылы икки гына араарыннар оннукта хараллар хурутуну ныгыталар икки компания араарын бу билигин кылыбыра İki tanınca hette hıllağı, ikkis hıllağar bıt bastakı, muzustar bastakı köntten bararı durar. Durar diye. Aha, onunla belimden evit. Onunla hıllağına, bu 15 yıllağ öbülüyü bitnere namut bihigi hırta açıla bitigar. Ota kanın bağırır, beşetine tahari oluq doktorattan, hırta açılarttan, ağa açılarttan nere durar demin. Aha, бахча тутулуктак демине тектин багарабын ол ихин би агачлар бүтүн кайда карагандан кендери токтобут санааларын өрөк өтөгөн маннык кенники бул баянай журналга араксыз пат би бебетин бир хурутачылар дакпыт алар бүтүн өсө өрөк өтөгөн бирек бүтүн багарабыт онна кеккебит эми хыры айы би бебет сайдан ер би курдук ол хурутачылар бүт эми теңге элбен ихтерин багарабыт Bir yaka sigara içi bitirdi. Ütüyor günden istebit. Sanırım istebit. Alo, darab oluruz. Darab oluruz. Daraba. Bu, toplam ten hırnalı suyban bakı üretten ki yer yedi. Bir de dolayı sonra yürü bitiriyoruz ki manlık etiyle. Ben anlattım. Ben sana abin etiyem, suak diyen. Buçuklar günlerin niyeti hacı bütün vaktin bir kıllata. Bu uluslarının ne hedeflerin var kadar ve buçukları ütüyle buçukları üyeti terkine kiniye uruhka bağırız edeceğim. Onu vallahi ben sen ya bittire bunu sonra tuhafta kamsağın takıvatini yürü bitiriyorsan vakti anlayabilirim. Sebep yedin ihmaktan avut. Kayandaki diktaharı kınadı bu
Kendi kekemge tehvis kekemge hüdan bu tutlar öre tutullarlar ton tüti tuqem bir perestroy kekemge gedik bu tut bu tutlar luhandık qayama hengarilli bu butır olunu hıla kölüyünü onu asta yıkmar ona bilgin bir ol kinlegen Allah hakkı kendige tahariyeti bit tahariyet puttağını giyibin bilgin bu günlerge bulanı bu Yuri Ignatiev Yuri Nikolaevich Ignatiev kinige tekelli çılışıyor belki kinige onu bu çökülge tahariyet put onu tutun onluk izi diketileri bir hılınan bu tettin bir gölü liyekbitin hani bu Ağzı etin bir kurduk opsiyonu bu bayanın sorunlar Respublikaya bu bulçuk günü belirtenler bu buta bir ulakan öngülü hak bulaydı. Onu hadi bu hırıga ehe kayda bu ilahtı kıtlar Bu hırıga tüm bir bu ağaçlı bir tane namut trafiğine vistavka bula herigar. Onu otut bir iş çeyhılığa, yagı ıskağa ulakan lateriyağı teriyebit. Onlara patpiskala vajan rottalar gör. Onu super priz bıgıdan bu iridium sputnikovay. Kanlı bara Anda idu kaya barat tochka tan kapseter mandik super perispehna turur dubut onda bu redaksiyonne seviyet chiletter bari emi 15 yılından 15 ulahan bir istere turur dubut onda ja ol bari reyon chereyon alaran otet birge ol onyon ugo na televizor gosto okut onda ton kadder yok bit onan kemere emiski sohutchu yuriyoga behitten şey bir istere langit onan uspeydan esedana hurutların keler de huruttular hurutularga behemiyonluk ulahan bir istere onyolara gitek bitin erenere bit hurutachilar hurutachilar gere Ivan Konstantinovich И никитен журналга сөтөк аңга бар эктер бар булуктур. Журнал бутта хим бир тыннах организм куду хайда турар. Би журнал бут нору журнал. Дене тепин барын тоде така би ха ана менен хурьер кейбиттен практически бебит жонго навязывайдан берер материал буттен почти хох. Тох пар келбит материал, оно такар материал биз нүтө бу жонтан келбит, жон бетен санатын суруй бут, статьялары, катышкалары, кепсенлере бүтүн толор бежеттенелер. Ол ихин буллагына түгеннен тухан өсө түгөн мен мактаныкмын барабын. Бу бүгүнкү передачанан туханамын биги не поддержкалар агачылар бүтүгөр. Онотон биги журнал бу сайтта бу хачы никетин хим бир биги итеп бүтүн куда агачылар бүтүктан килнер бага ханаларыттан килнер эпитетилериттен онтон сайтта барыга. Онтон биги сыл бу сорок бүттен бу журнал тахар бу куду халкы тахаран бара турук тахпыт. Bu hırnal nadatın bir höyü düğü büt, John Ketehren bile büt, ol Ketehini, ol John Bağat'ın bir höyü tolara nitten halkı küskürlülük deyip büt. Hatta iş kohanı öğretip bitim kuduk sürünen bu bir höyü ağaçlar, bu materyallara, kinler hanalara, bağa hanalara ol köstüyük deyip. Hatta Ivan Mikhailovich, o sene bu bastıkı taksı ütün öğretilini bilingi nümere, seviyeyi nümere, tuğ atın nağ buları kuları, Hint saydı çakçı bari bitti. Küşke var da, haydi küşke var da. Tam bu, bastık önümer bilinen durur tuğuk bulla. Vapiro kartçıkları da gana tuğuk, tan borustu havuzlar. Onlar tan, bastık önümer gibi hige tuğuk hata. Bu, innikitin kanlı garaj yıllar bari buluktar edin. Onunla innikitin, eto bu, bari ey getin bartın kama hata. Bu, ten lakın industriye bulla hepte. Oli hem bilgin takılımlar bu, radyaya biriler bağlılar hepte. Televizyona bayana biri de var. Bu bayana jurnal bar. Onlardan mantan hıltan, вообще охот туризм, это охотничья трофейная выставка. Это ыттар көйлөрө эгер дери барда бир этим нактыр. Билген болганы бу нөмер бу аныгы нөмер битер болатын. Беге мучылы хакылы барды бу тоже хакыгер бул бул дунан хегерчи хакылары болбада хуп болар. Кейинен атнер гөнгө барар. Onlardan huruyutun kaçıstı vatta, kartıskat yöyledin kaçıstı vatta, egete kiyen, geografiyeten nörek kiyen yata hatta. Belgin de Respublika başlı barım ulu hıttan gönder huruyalar. Onlar bu kililer tribunalara hatta. Kim tuğu bağırdı, tuğu mem holovra bappat, şehirge bappat bıhıyın takıbı balına manna huruyalar hatta. Onu bir hebeş ettiği bit. Holov kim eren ütenge hacdan baran kuhanı bıhılamıttı, evetler kendinden mas белемнән калдыр батак бартын тоган корон бар бул булганы бейманны кулы бу трибуна онун эте бу банка сине бүтүн гүлдүк народ не трибуна болла народ булка сыгына жон барты манылына бей баяна беттенип ол эте үтәндер кетиндек рак кытыы частыктар кетиндек бу баяна тууна темирлдин даганы хакы кетин алган эгетин бартын кепсетер манна са манна охот туризм туга манна балык терле барыта бар. Но бу ака кеңетин улугун барытын эгетин кабар журнал болду деген мен белгитебин.
Өтөй күннен күнді көрәтчілер біт, эфирге керені кепсір, үтені түстір, үчігейін бүсірге бері. Оттан бүтігенне студияға мен ұтатчы Наталья Колесова тағыстым. Мәлде болырын құрдық бігеге ағас эфирге үрелі біт, студия бүт түліпенің нөмірі 4-2 тоғын ағыз отут сәтті. Онын бері ұстаты әрен келенгет кепсетіге көқтіақ күттіңі ұлықытын сөп. Сетігіл студия бүттіліпінің санатабын 4-2 отут ағыз тоғын сәтті. Оттон беге бүгінгі бері бітігер ұрақ бүлі ұлығыттан даймант үнкі ансамбылы ұлжыттыға ол әніне оғылор сақым сірім таптығын ден ұрыларығар клиевы күрін ағықайын.
Бүлі ұлуғын Даймонд үнкі ансамблын толырутығар сахам сирин таптыбын дейін клибы көрен асты бұд. Онтон же бүтігенге күндік рөтшілер бүт еге болған тоғытығар оғылыр оғуқай дейін үнкілерін көрен ағыққай. Күрәтшілер бейт санатабын сұғытығыңе бейі студия бұтығар бүлі ұлығын дайман үнкі ансамблын толыр ұтығар оғуқай дейін үнкіні көрді бейт. Оғыларға мақтаны қайын. Сөйіп жараттың күнді күрәтшілер бейт санатабын сұғытығыңе хеге кәрені кепсер үтігіні түстір үтігейін бұ серге беріні көрігіт. Ағылығы бағары бұд етенне қаған бағара әрен келіңет, бейге кепсетей бітер көқтіяқ күттіңі ұлық қытын сөп, студия бүттіліпінің нөмерін санатым түрдің екке оту тағыз тоғын сәтті. Жараттан бүйінгі студия мұғалжаттарын қытары сұбытығыңе білігіннерім, бары сәрәйбекі күрді отын Даймонд үнкі ансамблын бұғы Виктория Гоголева әме Даймонд үнкі ансамблын салаятшыта. Онына жәбі оғылыр Нюргуна Мальцева, Саргылана Федорова, онына Алексей Бакалыров. Өте өкінен оғылыр. Өте өкінен өлчеттарым. Себжеттен, нағашы клейбі көрді бүйт, нағашы көй үнкіні көрді бүйт яққа. Отан мен білер бінен бұ Даймонд үнкі ансамбла бір сатырдағы тәрелі бітеді, бұлырын 2-16 Биеге ансамбл бұлырын 2016 ғалаққа тірелебіде. Ол күрдің биеге ансамбл бұд иінен үз бүлік қарақса бұд. Ұлақаттар балылар, орты хастақтар, оның алын кластар балылар. Оның тағынан биеге қысы бүй үтін дистат үтілі әште тұрқтанар, Егор Хандары дейін. Оның қолы оғылырын үксін қабағаты бұд. Атақ бұл ғамы әлбақты күттірі Атак, эти даймандин атаулла биге бу кайдах того даймандин витир болакытнан бу оглор бутун кыттасы билген каямрамыт оглор да токторун истеп бит. Саналарын. Ханаларын даймандин карен тукка
талан талан марамча жиев катардамыт дайма динаты албыппыт. Ота раз көрөктөргө кыттыбыктын билемин сетихиле сетихиле алып кетти. Ону кечеготтон нутчалыга аты атын серге кытта бардакка саңаралларгар этеллерге даганы чолку курдук булади. Ондук курдук буларга. Алмаз ден солталах булади. Ол ата сакка алмагына булуктакып эге оголор деди яка сыл сорук турда ди оголор. Себептен кас була группа бу бөлөккө тел бахоо хаджары. Улакан бөлөккө 14тер. Антон токсолор 42тер баллар. 10 чогоме. Ото ти клип көрүн астыбыт бу инине кепсетер битер клип олус дирин солталах историялах деп келикси. Ага, дирин историялах эчек нэсимде. Клип буллагына жиңер бәләләре үңкүләре бул бакка Эте Валисилев Алексей Никитичтен бүлүгә олары бүлү олыктох композитор бар. Эте хам сенин таптыбын ки һәңге бүлүү ден күндүк шәйрәләр хүлбит минутчалым булар. Аны булырын хаен бу үңкүһе тоқлар дагы тен мен ире бер клип истонарабын кытат кемле һәңге ден кенч бәләһен түргәндек хай яхсымыт. Улды бупут клип истута булна улды бит сире ите бүле олыктактар билеллер булу бүле курата ыхтыр сире хумыстахтен бүле бик кара елгада барты костана хар унна ите устубут ки булдана устунан жарытынар олыкта хме урбанит ленитнин карф устубута кәлен Алексей Никитович клипа ситен хотон уже бутак карын хагана элбакпа материал халла туспа клиптин урукка ден этикелдер дигер бу терапевттер кытта сиберхәмит он тор бу китете. Төһөр бириме холду тута басты клип кит боллар. Басты клип бит, басты улхан упуп бите күрдек ни тука. Бир күн игер холду бит, бастан атмена болла деп тера каллам бит. Ардыкты чы болан. Он тон ровно бир күн күрдек күлән бит ап битен кенне, ошо күн тиген ген айты. Хуну гендик. Ото те репертуар гытыгар усанын кайдак ырыларга үнкү турурагаты, кайтканлык үнкүлөр баалары. Саргылан. Виктория тагында. Ага, Антон. Эксин сакалы инкютор хатыбыт. Ол курдук инкюттен кесир болакка, ого инкюта бар. Уран кай бар. Эти сакам серин таптыбын клип көрөн астыбыт. Агордар бар. На хоту бул тематикалар. Ага. Инкюсин турорупт. Ото бу инине чоуна нехеле китегер аны булган сандары ден. Сандары ден каркетиллечи бит. Бәде мына сольный инкюлерда хәме. Оттон бу деревняга те хелекке бир улхан ансамбл болар болох итти. Эге ансамбл. Бу нина чоны хугате. Нигер чоны үкү ансамбла. Аттан оглар үрөктөр менен баран истактыр деп болар боди. Антан келин ол ансамбл ылбыдан кенде то бу дайман ден. Үкү телине ади булырын аттан деп курдук. Бар аттан осколага төһө элбеге ойюрунери. Оскола халыхана хок хелек мен билер билем ди. Халыхана сок эр интернат тахпыт. Агропрофилированный школа болан арас билүлүктөн арас нелектерден курдуктан даны календар олар көрүнөт. Кебайтен агростук тахтамнак оскола болот. Очонотон оскола үрөнөтчилери бары кереете кыттар боллактар ди. Аны курдук аха. Ыгык болун ди. Улусный мероприятиялар олон койын болганан ол жагалахат сааттан оголор кытындар хатылып бу. Культура сайдыктар то белден туран бэлерин клаттарын оголор килдерелер баалар. Аны баалар. Таңасап тиги тигер, эти костюмдер ге тигер деген. Тутук эмит калганы көсө отту, бит терпиттер то үрүнөн ду, канна диктер ага таңастар гыты. Терпиттер то үрүнөн хайылдар терпиттерге мактан демет түгөндөн туганан. Се билим я кылга рекламаны токтобул дийлер, кимди көрөчүлөр бит реклама токтоп бут, ол кенин студия бутугар көрсө. Күндік рәйтшілер бит қылғыз реклама тоқтан асты бұд, онтан сұбы тегенге бері бет салғанар. Санатабын бұ бремеға бей студия бұтығар ұрақ білуі ұлығыттан Diamond үнкі ансамблын кыттылақтыр әйтеніне салаятчылара ұлжытты олар-олар қаған бағыры әрен келенгет студия кепсетеге кытты қытын сөп, студия бұд түліппенің нөмірі 4-2 оту тағыз тоғын сетті. Оттан сұбы тегенге істәтшілер бит кытты қалылар дейлер. Аға сеферге істәтші бит тағыстың алу. Өте күнде. Мен бұл күнде басталарбын Diamond үнкі ансамблын үнкіліктерін Федорова Варяны, Туярманы, Таргылананы. Бұл үшуе бай ансамблдан күләңіз. Ансамбл күтатын күрдік, алмаз күрдік, чочылланыр, үнкілен, оға таскыт. Үшуе бай тұқа ағырыңар. Үшуе үшуе жомболылатыр күтігір бағарабын.
Себе спитрастав гладир на хаче багаса на нетилерди. Онон оглор оттон жолу хоса хадиллер, үнкүлен диллер, осас кем гитигер, уна алмаз курдук. Арас өрүккүтүнөн оттон сандарын көлөмөдөн диллерди. Жыртын оглор оттон айтык кабыллар жетчөгөнө. Бүгүн биз студиябызга бу дайыман үнкү ансамбл катылактары Нюргуна Мальцева, Саргылана Федорова, Алексей Бакалыров баалар. Кимдер барон ортоскулатын үйрөнөтчүлөрү. Жыртын оглор Инкюдер гутун тэ хэвлигути сири дойдун хэн кэри дигит балахчы. Ким эппеттири? Кулбаттири. Ким микрофон алынаха. Билиолуғын бараған асколата тэхэнчы тоғысыз 6-10 сылла хатар илиуде. Тэхэнчы тоғысыз 5-10 сылттан пришконы участок оғылар сайынға лағырдара үлелебіде. Өрт сылларға директор Давыд Афанасьев Николай Иванович сыла етінан тэхэнчы тоғысыз 4 сылға агрос клуба Тэнче тоғысыз 96-та, 97-та, 99 сылларга школа Россия болан үрдік чески тексиуде. Нахаши өтін үрдік стиле аскола үрінер евкет, өтін ансамблға жарғын хөбілігі тахан болла де олар. Бұл жа ансамблға кириге қайдақ ұл бұттары егені? Ите ол көбіл. Алеша, Алеша, өтін ол кей боларын бұғытынан қадар ұрық олаттар білі кыбыстатчылар енді үлгілі Эн онтон толлуватаганда? Онтон бастан кыбысты бар эте. Арытса, онтон эбегин күнүн күлән сыгынага таккан кыбыстыга тийин болбутун уже сыгынага бермек. Олата үнкү биле тугу этерге тыл тугу хайыр булла ди, уу коңурор булла ди, кехи долгуютун, кыбыстар болары, биле сыгынага такса эн үйрөнөнгөн кем бияга эрелле худу болар булла ди. Бияга көрөтчүлөр бит кыттыгалар дилер. Алло. Алло. Ага, сефирге тагастыгы тетүү күннөн. Өте күнінен Бұрғынов қолатыстан тездебет. Наталья Тропимовна демен. Оғылар бұдың уанна табу салай ақчылар бұн көрәмен сүрді аған өттім. Ағап дәлейбен. Сіба. Бейгеттан осколабы дағылара әтеннек республика атиян кіттал оларыптан кехі долгуяр уанна үйерер. Алексей Иванович сүрді ақ, кен көрілерді ақ, инициативнай бағайы салай ақчы. Тугу барытын оңор бұта тұппыта бар болар. Онан әте кейін олырыра бігеге қайырдағы жөйдек. Әті түйін олырыра Викторияны күтті кейін олырылары жөй бағайы. Онтан оғылыр әті керек әтер етілленнер білден тұра жөйге берінелі. Онаттан осколық отын білден тұрар барытын қабағатан күтінлерар олығы жөйге бұманны керек әтерді болын. Бұйылғы тәсетейлер бетеке олыңқа Чуусуп пытайта Лина Линатынан олонко спектакли көттерюге мен. Алтауан ағын соға көтінна кебігіпі. Ол әме білуыл ұғылар қолы бара фербай лауреат болып бұт бия қолыған сетеге. Оны табалей бали соғылар әме бұйылғы жыл ғалбақ сетеге лақтар, тұстықтар бұт сетеге лақтарынан. Үші өйге кереға етеге оға қоған жалықалар батығар хетінліктір әхіннер. Бірді қымынақтар жәнет яқтын бағарабын. Наталья Трофимовна рен келен хачу это алгыс тыла навыккар мақтаны қайын. Жақшы да анатын саңа сағылы жоңға еқа қанық бағара баға сана кынаттыр бау болады. Отын, еге бұ қанық-қанық күріқтерге күтті бүкті, оны сетелі мекені капулгастық кепсегет, бұ манна грамматы бәғолі оқыт, бұ статуэтка ағыл бүккіт, аға қанық күтті. Аң маңнай бұ фестивалға бұлырын ағыз кыз боламыт, қотығылың күнін күләйіппіт, лауреат өз степенім ұбыппіт. Улаған сана тақсыр бұдығар ұттын бияқа дирақ болар. Онда бұ бұйыл бриллиантовый нот кексіп күтіп, нот лауреат басты степенін ұлып бұд. Аға, шөйінде. Молодцыстар. Өсі даңы некеті неті көрдік сеті хекін ұттына жаргытығыр бағырық бірінде. Үкесі ұлған фестивалері бұланы тұғы қатай. Бұйыл күгін Ақсыней Гаманна международный тағымнақ фестиваль болан аспыта. Голос Арктики танцына снегуден. Онда Канада тәнінде кәлінгі тұрдік. Онда бұтет алтыда көрсетті бұл. Кәлінлер күттіндер, құты бұлың күнің күләлінлер номинациялақ кәлбіттір за сохранение традиции культуры народов Арктики ден. Үхіс международный бұтын? Бұтын үхіс тұқпыт, олаған күрек бұт. Алтын майданы көте ден, отборышын айтағы білуілу ғын жынекай нәхілегір бұл бұта. Онна сұнтар, нүрба, кәбәйі, білуілу ғыттан кәлін күттіні бұттара. Онна әқ бұтымден 5 астағы ғыттан ұлыған күрдегіз дөңгі тие бар күттіні бұттара.
Онна биге улахан жан группа тегарин күлән 2 мистен албыпт. Онна жюри председателя Гамирек Абдулланна илебәйтләнең ран биһне көһен кирингән бита. Сәбәп дә моҗастар. Би яха кирәчер бит мәктәп һәлләр диләр дәре. Ага сефергә тагыстыгы төтө көнне. Алло, төтө көнне? Төтө көнне. А мен бу бүгеттән зондыгын Каратаева Мария ген. Алексей Иванович кә итистиңә гадәм интернетдән магарылын. Бу Балырын аттан хүрдэ хүлэлэн итсэ сэтихи бүгонэ сэтихэн. Эхэр гэттэн, эсэ инэгэдэн дагана маннэк үрдүк сэтихидэрэ багарғын. Бэээн тус олоқар эмэ. Онна бұл картаяқтар жагэргэн адаттан итсэн агатта. Ауыз шүгэ. Дэраттан бир тойтлақтар гэт наха юрдэлэр бағала, бұ эфиргэ тақсылы кэтэттэн дэхтэ. Ауыз кёхтэ-охтэр. Дэраттан бұ оғылар гудын хэгэ оскола базатыгар бәлемнер бұл лақатчы бараттан онына эрчиллағыд. Бастатан жэнэ тэққа болғана бихэгэ Викториялын тұхпыт бұдақ профессионалі тұхпыт үнкүйтті юраға хұхпыт. Бұдағын құлы бара бұрон оскола тэгар омықтың үмчіталын өлі лейбін. Виктория. Кызға түйіргеға музыкалын оформилетіні білейбін бәйем. Окурдығы тоғылару үксін клубқа әтші әті біт, бұс бұлан біт. Атак клуб бұпияна зал болан, білі мәйелдер бар болуылар, бау болуылаға де. Волейбол болар, тұсты өкірігіне ақпейт. Антан хен бір бұс. Қаяғас бұламат сен бір әтші әті біт. Өші Алексей, бәйін қолабырын үнкі үйрағым соғық дегенде. Үнкі ғоқ. Оны олы издуға қатты. Издуға бұттан бәйін оғыларға әркөрді әндер. Үйін бір үнкілер таларнақ болаңын. Бәйім Қырғаджан музыкалын школыны бүді бүтін бүлі өте әлі. Мартин Клайвиш ұрқу фатынан музыкалын школыны. Онтан кәлін үрітші оғы ансамбыл, үнкі ансамбыл мүтірәмі. Бәйім білі культура кәрі кетер, ұлапып боламын білі оғылар бүнді сынағы да харарым. Ол ғынан барын үнкіге бар батақ болан де? Ол ғынан барын үнкіге бар батақ. Ол тол батақ баға сынағын білеген оғылар көхуер болан де? Оғылар барарым. Оттан бұ жа клубы тәрге де өте өтті. Саңа клуб үлі әкері әкті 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 Саңа клуб бұд үліға келәрі, онды ме жібіт бағы бұл әді жібіт. Онды әтінгі кердіғанен оғылар бұд өсі әлбәқтек әртшілеқтірі, үргіді құрығықтыра бағылар, оның тағында әлбәқ ансамбылар да ақпыд. Оның жатын өсі әлбәқтек үшеде жарықтан аңғыт сетеге тұс қойу де, саңа клубқа, саңа шөй базаға дейік. Оттан әнекі тоғы бұланырда қаты де, оғылар құтын қайдақ өсі жарықтан дұ, қанды қытты қытын бағырағы дейді. Әнекі бұламыт жаты сұлбыт сұрып бұд еті. Соғыру Қырымға үйінің ұрылды өппіт, Новосибирскеге ұрылды өппіт. Онына бар еқіппіт, онына ғырнисада әйгәрім ең барарды бұланын ақпыт ұлыққан сұл сұрық. Онына тұн бір ұрықтартын бейдерден баяны тематикалы айтымайын бірақ әнектар жүгі ғатыларды. Онына сұғына ғытын көлер тұрыран, онына атындың ұрықтырын көлеріне бұру болан көріп қайдеммет. Бағаған алық біт. Онтан-мантан сайын жа үліғат әлбәға. Олыңқы ғыға болар, еге ол ұс күтігәрді? Бәсі егер бәттісі бәксіз күндерер олыңқы ғыға болар. Оны тәңгә бәбітін хелек бітігер доға бадыр болықтақ ғық, бадырдар ғықтар. Оны неме бұғылар көқтақ күттінілықтар демет, әріне біт. Ота бұ үп қатшы бап рухығырды, онна манна барарға хен бір әлбәк қатшы әдденір болады, онна жа қаддақ баран хаджағаты бітер барарғын нақытына қаддақ баланы еді. Тонны кәтігінің бар әйті барты үп қатшы қаян, онда кәрінінден қалы бұд. Бұйы қиын, тон түріп түрім хен бір мәпістері үшін бар қатылдыр, түріп түрім бір мелуқы мақты бұл өте. Онна тон қайық бұд, бұлан бар, бардың қайық бұ құтылық бүттен ұтай бүгір әлі ғад жауды. Сағым айғыланы өтті баға сана болды айтты. Аға, сана күстәқ болды. Онна оғылыр. Инің құты. Білі Акастан Макка, иннелерінен болылақтырына де. Кейі көй батын дағыны көй әрден мәніңа пәттір болды де. Отын бұ культура әгетігер Виктория Лир боларын бұғытынан білеген кәм Сергексі бәті тағыстаға де? Анық бұ, аға. Тұқтен мән сәналығын етті. Антон, оғылыр жарқтыр ке? Оғылыр көп түрлі әр шөй бәу олаға де. Үндірейіне оғылыр бәйден ханаларын істеғейін, кәвістенге кенір көп жарқтан ағын, ол бұғығар. Тарағыстан көрдіпті. Еділді әчілер бұл бұққа бұл бұл ұлған семья. Иланды көрді қабарай мақты да бұрды болан таққары өйтпет, оның семейді падарят көрді бар ерге. Аянды болдың, костюм дағаны бұпырығы болдың, жамарттығар. Сөбәл әйін оғылыр күтті. Чуғасыған қалы күтті? Чуғасыған қалы. Маңды күннақ бұтына қайды дағай, маңды күшіпші кеду, маңды ұңырдық бұтын орды көстеу дөден. Ең бір оғылырдың барды қаяны. Оғылар бәйлерін идеяларын еме келдірелер болады? Алексей, Виктория, әтені бұ оғыларға бүгін бейі студиевтар келен өлдетті ауықтығар мақтына бұд.
Оны отон бу багасына барата хеха олоқка кирергер багырып тете. Севтон оны хеха күндө алжатар бар мактанан турамын. Манны купонлары белек унукпун багырабын. Ол бетер беге мусустар магнаге күнүгер сахана национальный кедерер хетнер компанияга сас келле ден бирек болуктах. Ол бирекке элбек билистер ойнонолор сеп. Ол билистерге хеги бу купонларынан кыттаңгыт сүйүк кутун сеп. Жонно жекендөө да бар, банник да бар, беседка да бар. Олус элбегна сыннай билистер баллар. Ол онно быкытарга эхе бүгүн келин жатабыктар мактанып турамыт. Эхе бу кых беребит. Сөйөп жараттан кенде кирәчләр бит, субтияңга биге беребит. Төбектенер чагыр келле, бигине катта бирге бу быкытугар мактанабыт. Көрсөккә дире оттан бүгүнгү ишегеен бу серге беретин, итенне бу иненәге берилер эге НВК сайтыгар, оны YouTube-ка, НВК каналыгар көрөк күтүнсек. Этеңне сылжың.